Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina i bas bena kebaktinta, mari dage sindehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari sedekah enda. Momo man banta, wari Minggu sendah silakoken pesta kerja raninta. Mari sindesken persembahen kerja raninta man Tuhan alu meriah ukur. Tuhan si masu-masu pendahinta kerina, ras ibereken Tuhan gegeh ras kesehatan man banta kerina. Persembahen banci itransfer ku rekening runggunta si tertera i bas momonta, ntah pe banci sindesken lewat pertua ntah pe diaken sektornta. Bujur. Mari silanjutken ku kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus, simpar tuhu pemere Dibata man banta. Geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahinken dahin e. Dibata si merekenca, ipasu-pasuna si dekah kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada sinasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, sindesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehuli selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras megegehi dahin pelayanan GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahikenndu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Mari perpulungen asa bancina kita tedis. Mari sibuka kitab ende-endenta, rende kita i bas nomor 235 ayat 1 seh 2. Sangana aku medem nderdi nai. E meda Gelar Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia, penampat man banta reh i bas Dibata, si erkuasa mereken ulih pendahinta. I bas Jesus Kristus si pengasup kita mempersembahken kegeluhenta, si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata. Erpalasken Kejadin 8 ayat 20. Ibahan Nuh sada bantar-bantar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik, si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage, itutungna bulat-bulat i datas bantar-bantar ndai jadi persembahen. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 291, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Turang ras senina, enggo kam banci kerina kundul. Pedah Dibata kerna persembahen kerjarani. Erpalasken Imamat 23 ayat 15 seh 21. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken. Bahan ka persembahen gandum si mbaru man si iendesken man Tuhan. Tep-tep kibur roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep kibur roti tepungna 2 kilo, tama persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mempersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen. Rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur, kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan, guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda reh seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Mari dage, turang ras senina, sipuji ka Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 223, siendeken ayat si pertama. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata, guna mereken ulih pendahin si mehulina, erdedanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa tenang, guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Mari dage masuk kita paksa tenang. Paksa tenang sibenaken. Turang ras senina, siakuken kelepakenta man Tuhan. Alu ras kita ngendekenca i bas Kitab Ende-endenta nomor 436, siendeken ayat si pertama bage pe si peduaken. dage turang ras senina, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku pesuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan, inemen si iperlukenndu. I bas uis si man pakenndu, ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Sikataken bujur man Tuhan, alu ras kita ngendeken bas Kitab Ende-endenta nomor 386, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Turang ras senina, enggo kam banci kerina kundul. Seh kita ngoge Kata Dibata bagian si pemena, si buat i bas Roma 12 ayat 1 seh kari ngasa 2, enda ibacaken kami secara tunggal i depan enda nari. Mari ras-ras siperdiateken kerina. Roma 12 ayat 1 seh ngasa 2, bagenda nina Tuhan. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelambarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Bagenda me kata Tuhan. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ope denga sibegiken kata Dibata, mari ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas wari Minggu enda, terkhusus silakoken kami mekap kerja rani Tuhan. Ngataken bujur kami man bandu i bas kerina pasu-pasundu si berekenndu man kami, maka wari enda banci kami ersembah man Tuhan, terlebih ngelakoken kerja rani kami. Sebagai ungkapen pengataken bujur kami man Tuhan, i bas pengarak-ngarakndu i bas kegeluhen kami. E maka i bas paksa kentisik enda katandu erpalasken Pustaka Si Badia, ate kami guna ibegiken kami sisehken kemahenndu paksa enda. Pasu-pasundu kami kerina, gelah kami tetap ngasup ngangkai kai si ngena ate Tuhan. Walau pe paksa enda, tetap denga ilakoken kami ibadah kami enda i rumah kami sekalak-sekalak. Terpuji gelarNdu Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ersembah man bandu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata i bas wari enda khusus i tengah-tengah gerejanta kita ngelakoken kerja rani, e maka Kata Dibata erpalasken padan si ndekah, Bilangen 15 ayat 17 seh 21. Kitab Bilangen 15 ayat 17 seh 21 alu tema persembahan khusus man Tuhan. Persembahan khusus man Tuhan. Iogeken kami jenda nari, mari siperdiateken Pustaka Si Badia, si lit i bas kita sekalak-sekalak. Bilangen 15 ayat 17 seh 21, bagenda Kata Dibata. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si asilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasaken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahan khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, patut sikataken bujur man Tuhan, i bas wari enda banci denga kita ersembah man Tuhan. Terlebih wari enda mekap ilakoken kerna kerja rani i tengah-tengah gerejanta. Senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas wari Minggu enda, kita radu ras guna ermeriah ukur, ncidahken kerna keleng ate Dibata, kerna kegiatenta wari enda mekap kerja rani. Tapi i bas e sentabi kal, mungkin arah kondisinta paksa si genduari, enda jadi penungkunen yang besar buat kita. Kai nari e ninta. Kondisi pe sangana bage, kai nari bahan gereja. Ntah siakap erbahan kerja rani paksa genduari pe la kap tepat menurut kita. Karena kondisi COVID-19 si lenga ngadi ras sangat mempengaruhi ekonomita. Tapi senina ras turang, i bas wari enda kita isingetken, maka i bas kondisi si paksa genduari enda pe, Kata Dibata si seh man banta, ngingetken man banta, memang bagi orang yang biasa, kondisi paksa enda la kap pas erbahan kerja rani. Uga pe la pas ninta, pasti. Tapi sada hal si perlu ipersingeti kami man banta. Kita ini adalah orang-orang yang luar biasa. Karena kita ini adalah anak-anak Tuhan. Kita bukan orang yang biasa, tapi kita adalah orang yang luar biasa. Sehingga tidak ada kondisi yang tepat dan tidak tepat bagi kita sebagai anak-anak Tuhan untuk bersyukur dalam kehidupan kita. E maka i bas e ate kami ngingetken man banta, bukan hal tidak tepat, karena kita bukan orang biasa. Kita ini adalah orang-orang yang luar biasa. Kita anak Tuhan. Sebagai orang yang percaya, tidak ada orang yang berperasaan kai si ilakoken kita enda hal si la pas, jadi hal perbeben man banta. Tapi kita sebagai anak-anak Tuhan, Palasta ngataken bujur man Tuhan. Palasta ngelakoken kerja raninta tahun enda. Terlebih arah kondisi si genduari, arah tema persembahan khusus man Tuhan, maka kita ipersingeti lit telu hal si jadi perenungenta i bas wari enda. Si pemena, e mekap, enda mekap sada aturen Dibata, ntah pe perentah Dibata. Senina ras turang, i bas paksa perdalanen kalak Israel ku Kanaan, si oge kita ndai palas kata Dibata man banta. Ope denga ia seh ku Kanaan, Tuhan ngerana man Musa, gelah Musa mpeseh perentah Dibata man kalak Israel kerna aturen-aturen persembahen. Persembahen si khusus. Adi khusus berarti persembahan yang istimewa. Adi khusus berarti sada persembahan yang sangat spesial yang harus kita berikan kepada Tuhan. Adi sioge i bas kitab Bilangen, erpalasken Bilangen 15 enda, benaken ayat si pemena. Mbue setuhuna jenis-jenis persembahen si ilakoken kalak Israel i bas perentah Dibata. Sioge ka kitab-kitab si deban, baik kitab Imamat, baik kitab i bas Ulangen, enda pe isingetken Tuhan. Maka kai si ipersembahken mbue, baik lembu ntah pe ternak-ternak si mehuli si la ercacat. Abraham nehken persembahen, erbahan mesbah guna Tuhan. Jakup, kenca ia jumpa ras Tuhan, erbahan persembahen guna erbangun mesbah. Nuh, ia pe bage, erbahan mesbah guna mpersembahken tutungen man Tuhan. Persembahen si ipindo Dibata guna ilakoken e labo hal guna memberatken anak-anakna, labo hal guna memberatken kalak Israel paksa si, adi ia pe sanga perdalanen guna ku taneh Kanaan, si labo ke pe mbue si ibabana i bas Mesir nari. Tapi i bas e isingetken man banta, i bas kita mbereken persembahen man Tuhan labo perban Dibata e kekurangen. Labo perban Dibata e la lit kai pe i bas ia. Tidak. Tapi aturen persembahen si isingetken Dibata, gelah kalak Israel meteh ise Dibata. I bas Keluaren 6 ayat 7 isingetken Tuhan, "Aku me ke Tuhan Dibatandu, kam me umatku, kam me bangsaku. Akulah Tuhan Allahmu dan engkau milikku." Enda isingetken Dibata arah Musa kerna kebebasen kalak Israel. Gelah inget kalak Israel, "Aku me Tuhan Dibatandu, kam me sikerajangenku. Akulah Tuhan Allahmu, kaulah milikku." Enda ipersinget Dibata kerna ise kalak Israel. Sada hal si menarik i bas perikop kata Dibata i Bilangen 15 enda ayat 20. Persembahen khusus e ibahan arah kai nina ipindoken Tuhan? Tepung jelai i bas bahasa Indonesiana. Bahasa Karo ikataken memang tepung gandum. Tepung gandum si mbaru. Mungkin i bas bahasa Karo sulit menerjemahken kerna tepung jelai ras la lit i daerahta enda. Jadi mungkin sulit untuk menggambarkan apa nanti yang dipersembahkan, sehingga bahasa Karo make bahasa tepung gandum. Tapi bahasa Indonesia jelas tepung jelai yang dipakai. Karena gandum i bas kita genduari itu hal yang biasa. Jelai e mekap adi sinini bas bahasa Indonesia, sada tumbuhan padi-padian si mbue i Palestina, ras mudah kal idat, khusus i bas daerah si kering. Jelai setuhuna senina ras turang, e pangan ternak. Labo pangan manusia yang khusus. Kalau orang membuat tepung jelai untuk makanannya menjadi roti, berarti dia adalah orang yang miskin. Kalak si mesera. Sebab jelai e rusur ipake guna pangan ternak. Jadi si ipake guna ipersembahken man Tuhan nina Tuhan, pakai tepung jelai. Si mbaru, si pemena nina Tuhan. Berarti bisa dikatakan pakai tepung yang biasa dipakai untuk makanan ternak. Enda si ipindo Dibata. Senina ras turang, adi sinin i bas kitab Injil, I bas Yesus mere man 5.000 kalak lit dua ikan ras lima roti. Roti e terbuat dari tepung jelai. Karena itu adalah makanan orang miskin. Dan orang yang mengikut Yesus paksa si e labo kerina kalak bayak, tapi kalak si mesera secara ekonomi. Kai ertina i bas si e senina ras turang? Dibata la mindo emas, Dibata la mindo pirak, Dibata labo mindo rumah, Dibata labo mindo mobil ras si debanna si mewah man anak-anakna. Tapi si jadi persembahan khusus, si jadi roti, e arah tepung jelai. Hal enda sada bukti Dibata man banta. Ia erngena ate kerna kesederhanaan. Dia hanya minta dari yang sederhana. Dia tidak meminta dari yang hal mewah, dari apa yang ada pada kita. Apa yang besar itu tidak Tuhan minta, tapi yang kecil pun itu yang Tuhan minta untuk dipersembahkan. Yang sederhana, yang kita miliki, yang siapa pun bisa memberikannya. Tapi si sederhana enda, senina ras turang, si kitik e i bas tangan Dibata, ipasu-pasuna jadi hasil yang luar biasa. Dua ikan, lima potong roti. Ketika diberkati oleh Yesus, maka bisa memberi makan 5.000 orang dari tepung jelai, bukan dari kemewahan, tapi dari hal yang sederhana. E maka senina ras turang, i bas kerja rani enda ngingetken man banta, ingetken Dibata man banta, bahwasana Dibata mindo i bas kai si lit i bas kita. Dia tidak meminta kemewahan, tapi Dia meminta kesederhanaan yang ada pada kita. E maka i bas si e ola kita ngenen kai si ibereken kalak, tapi apa yang bisa kita berikan kepada Tuhan sebagai persembahan yang khusus untuk Tuhan i bas kerja raninta paksa genduari. Ogenta Roma 12 ayat 1 seh 2, ibadah yang sejati adalah persembahan tubuh yang diminta oleh Tuhan, si isingetken Paulus. Persembahan tubuh berarti kerina si lit i bas kita. Mulai dari rambut kita sampai ke ujung kaki kita, mulai dari hidup kita, hati kita, jiwa kita, itulah persembahan yang berkenan di hadapan Tuhan. Dan yang paling penting i bas si e, bagaimana kita ngendesken kegeluhenta man Tuhan. Persembahan, ntah pe ibadah yang sejati. Maka nina Tuhan, hidup seperti kehendak Tuhan. Jaga kebadian kulanta, sebab Dibatanta me kap Dibadia. Lanai erbahan dosa. Itulah pemerenta man Dibata. Itulah persembahan kita kepada Tuhan. Maka dalam kondisi si genduari pe persembahan kulanta, tubuhta ngingetken kita gelah kita nggeluh i bas kepentaren Dibata, hidup dengan hikmat Tuhan, mengikuti protokol kesehatan dengan kondisi yang ada, memakai masker, mencuci tangan dan menjaga jarak, e pe sada persembahan si tuhu-tuhu i hadapan Tuhan. Persembahan kula man Tuhan itu juga persembahan kepada Tuhan. Ketika kita mematuhi protokol kesehatan arah kondisi si genduari, e maka ola kita gutul ras ola mesera man katanken kerna si e. Itu juga persembahan untuk Tuhan. E maka palasta mere persembahan i bas konteks, i bas kerja raninta paksa genduari. Kerna kulanta enda, maka biarlah keilahian Allah itu bertakhta dalam hidup kita. Sehingga dalam kita memberi persembahan kerja raninta paksa genduari, kita tidak lagi bermain matematika, tapi biarlah hikmat ilahi Allah itu ada dalam hidup kita, yang memenuhi kita, mengajari kita, untuk kita bisa memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Karena Dia meminta apa yang ada pada kita, bukan yang tidak ada pada kita. Enda me kap si jadi palas i bas persembahan khusus man Tuhan i bas wari enda, erpalasken kerna kerja raninta. Si peduaken e me kap, ingat berkat Tuhan dalam hidup kita. Aturen ntah pe perentah si ibahan Tuhan guna bangsa Israel, Ope denga ia seh ku Kanaan, maka nina Tuhan, "Kenca kam seh ku negeri e, si ibereken Tuhan, si ibereken Tuhan atena man bandu." Maka ipindoken Tuhan, arah asil i je maka serapken man Tuhan. Kai pe si asilken i je, apapun yang itu yang diterima oleh orang Israel, yang utama yang diminta Tuhan, ingat Tuhan. Orang Israel harus selalu ingat Tuhan dan mengandalkan Tuhan. I bas si turun-temurun nina Tuhan, i bas paksa-paksa si reh enda, enda harus terus ilakokenndu. Berjuang i bas taneh si ibereken Tuhan, tapi harus tetap ingat Tuhan. Ingat berkat yang datangnya dari Tuhan. Ingat bagaimana Tuhan melindungi perjalanan mereka Mesir nari seh ku Kanaan. Maka kai pe si asilken i bas taneh, i bas negeri si kubereken man bandu, maka persembahkanlah itu untuk Tuhan yang terbaik, untuk mengingat apa yang Tuhan berikan. I bas Mazmur 127 ayat 1 seh 2 ikataken Dibata, nina Tuhan, "Adi rumah la bekas Tuhan mantekisa, sia-sia me pendahin tukang. Adi kuta la ikawali Tuhan, sia-sia me pengawal erjaga-jaga. Percuma kap encari alu latih erdahin, lampas medak dingen melawen tunduh, sebab Tuhan mereken rejeki man kalak si ikelengina, tupung si ikelengi sangana tunduh." I bas Mazmur 128 pe isingetken, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si ngikutken perentah, kerina perentahna. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Enda me kap palas i bas kita. Supaya apapun yang kita lakukan, ingat Tuhan. Apapun yang kita hasilkan, ingat Tuhan. Kerja rani ntah pe pesta panen, ntah pe ikataken panen raya, enda ngingetken man banta, rani berarti ncidahken sada keberhasilan. Rani e me kap memang identik i bas hasil kebun, karena konteks i bas kegeluhen kita kalak Karo, kai si asilken kita e me kap hasil-hasil perjuma nari. Mbue. Tapi konteks paksa genduari i bas pendahinta sekalak-sekalak, rani e me kap perkeberhasilan kita. Apa yang jadi bagian kita saat ini? Apa yang kita kerjakan saat ini? Apa yang kita usahakan saat ini? Ingat Tuhan. Karena ketika itu menghasilkan bagi kita, ingat Tuhan yang memberikannya. I bas invokasio icidahken uga Nuh mereken persembahan bakaren man Tuhan kenca air bah e surut. Hal yang menarik i bas e, senina ras turang akap kami. Adi kita mere i bas sanga mejuah-juah, sanga kita sehat-sehat, dahinta mejile, mbue rejekinta e hal yang biasa. Mbue pasu-pasu man Dibata e hal yang biasa. Tapi ketika kita belajar dari Nuh, dia memberi persembahan sebelum dia bisa melakukan aktivitas. Ketika bahtera itu sudah berhenti dan air sudah surut, maka kenca si Nuh erbahan sada persembahan man Tuhan. Ia erbahan sada mesbah, persembahan tutungen man Tuhan. Hal yang luar biasa. Tanah tempat dia sudah sampai, tapi belum memberi hasil, tapi dia masih bisa mengingat Tuhan. I je ia mereken persembahan si mehuli man Tuhan. Nuh mengucap syukur atas berkat kebaikan Tuhan. Nuh mengucap syukur atas keselamatan yang Tuhan telah berikan kepadanya dan keluarganya. Dan dia memberi persembahan dari apa yang ada, yang dibawanya ketika air bah datang, ketika Allah memerintahkan untuk membuat bahtera. E maka senina ras turang, keselamatan si enggo ibereken Dibata arah Yesus Kristus man banta. Enda me kap hal si luar biasa i bas kita, si aloken kita. Dan inilah dasar utama kita untuk bersyukur kepada Tuhan daripada yang lainnya, pemberian-pemberian Tuhan. E maka paksa kita mereken persembahen e, mari lihat hatimu. Jangan paksakan dirimu. Jangan paksakan diri kita untuk memberi kepada Tuhan. Kai si lit i bas kita, si mehuli, endalah si persembahken man Tuhan. Ola kari gara-gara kerja rani e pe rutang kita nandangi kalak, gelah terpenuhi kerja rani e ras idah kalak mbue si kubereken, enda pe la pas. Karena Tuhan tidak meminta itu. Tuhan meminta ketika kita memberi persembahan, ingat akan Dia yang sudah memberikan. Ola lupaken pemere Dibata. Mejuah-juah denga kita paksa genduari, itu pemberian Tuhan. Walaupun ekonomi kita saat ini menurun sekali, ingat, kita masih bisa makan, kita masih bisa minum, kita masih bisa beraktivitas. Itu juga pemberian Tuhan. Enda me kap palasta. Si terakhir, si peteluken. Persembahan khusus si bereken man Tuhan guna memperluas kerajaan Dibata. I bas ogenta ndai pe si enggo iogeken liturgi sebagai pedah Dibata i bas kitab Imamat. Bage pe i bas kitab Ulangen 16 ayat 9 seh 12, nuriken kerna kerja rani. Ntah pe hari raya 7 minggu. Kata Dibata i bas perikop enda nuriken persembahan e ilakoken, mbuena rikutken pasu-pasu si ibereken Tuhan. Ada sukacita yang harus dibagikan bagi setiap orang yang sudah menerima berkat Tuhan. Tidak hanya untuk dirinya, tapi i bas si ikataken Dibata, adi lit juak-juakndu, adi lit suruh-suruhenndu, adi lit kalak asing i je, bagiken si e kerina man bana. Sebab mereka juga berhak mendapatkan dari apa yang kita dapatkan dari Tuhan. Gelah kerina merasakan pasu-pasu Tuhan arah kegeluhenta. Senina ras turang, i bas paksa genduari, i bas kerja raninta, enda sada persinget man banta. I ja GBKP mewujudken ibadah kerja rani ntah pe pesta panen e, i je kita banci mereken sada persembahan khusus man Tuhan. Enda sebagai wujud kerja raninta guna mendukung pelayanan i tengah-tengah GBKP. I ja hasil kerna kerja rani e, 60% untuk mendukung pelayanan i tengah-tengah gerejanta e me kap Runggun Cibubur, enda harus inget. 40% enda isetorken arah klasis guna kas Moderamen. Untuk apa? Untuk mendukung pelayanan GBKP secara keseluruhan. Atau dengan kata lain, ada bentuk nyata untuk kita saling tolong-menolong dalam pelayanan, atau sering disebut sebagai proses memperbesar ataupun memperluas kerajaan Allah. Gelah enda pe igejapken kalak i japa pe, i belang-belang GBKP i japa pe. Terlebih bas kondisinta paksa genduari, i je kita kerina ngawan perpulungen banci saling mendukung, sisampat-sampaten guna dahin enda. Sebab paksa genduari, kondisi keuangan i tengah-tengah gerejanta, bagi kas Moderamen, banci bertahan hanya untuk beberapa bulan ke depan, guna perdalanan operasional pelayanan se-GBKP. Mbue klasis-klasis si defisit, memang mbue denga runggun-runggun juga yang defisit. Tapi enda me kap dalanta. Arah kerja rani enda labo kerna buena si bereken, tapi nggit kita saling muat bagin untuk mendukung sisampat-sampaten guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina jelma, terkhusus i tengah-tengah GBKP enda. Bagi palas persembahan e sebagai ucapan syukur kita kepada Tuhan atas apa yang sudah Ia berikan kepada kita, atas kesempatan yang masih Tuhan berikan kepada kita, Tuhan kasih kepada kita, kita masih bisa melakukan hal yang kecil juga. Itu juga patut kita mengucap syukur. E maka marilah siucapkan syukur man Tuhan, kepada Dia yang memberi kehidupan bagi kita. Karena kita bukan memberi untuk diberkati Tuhan, tapi kita memberi karena kita sudah diberkati oleh Tuhan. Arah Yesus Kristus si enggo mereken keselamaten man banta. E maka marilah senina ras turang, arah i bas kerja rani enda, kita enggo isingetken, si pemena karena ini adalah perintah Tuhan, aturan Tuhan, untuk kita mematuhi perintah-Nya. Si peduaken, kita untuk mengingat kebaikan Tuhan, berkat Tuhan. Si peteluken, untuk memperluas kerajaan Dibata arah pelayanan-pelayanan si ilakoken i tengah-tengah gerejanta GBKP. Mari meriah ukurta, bersukacita kita, Gelah arah kegiatan kerja rani enda, mbue kalak pe merasakan berkat Tuhan. Selamat kerja rani. Tuhan si masu-masu ulih pendahinta, ntah pe ulih jumanta si ibereken Tuhan man banta i bas keberadaanta masing-masing. Tuhan memberkati. Amin. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan i bas wari enda. Isingetkenndu man kami wari enda kerna kiniulin-kiniulinndu si iberekenndu man kami. Maka i bas perayaen kerja rani wari enda, Tuhanlah si mereken gegeh man kami. Tuhanlah mereken pasu-pasundu man kami, gelah kami banci radu ras muat bagin i bas kegiatan enda. Terlebih i bas perentahndu, arah tema kami wari enda kerna persembahan khusus man Tuhan, maka ajari kami, gelah kami make hikmat Tuhan, kepentaren Tuhan saja, labo kepentaren doni enda, guna kami banci ersembah, mereken bagin i bas kami si sederhana, gelah arah bagin kami sekalak-sekalak enda pe kami ngasup guna mendukung kerna Kinirajan Dibata guna teridah i japa pe. Terpuji gelarNdu, i bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ersembah man Tuhan. Amin. Perpulungen, undang kami radu ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakun kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si bar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinakeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kerina kundul. Laksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Palas Kata Dibata i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, Ulangen 16 ayat 16b seh 17. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta sipuji Tuhan, erpalasken Kitab Ende-enden 315. Mari ertoto kita kerna persembahenta bage pe bas pertoton sapatta ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu. I bas wari enda pe tetap igejapken kami kerna pasu-pasundu ras keleng atendu. Maka banci denga iendesken kami sada bagin pemere Tuhan, arah persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasundu kerina persembahen kami enda, gelah banci ipakeken guna pelayanan-pelayanan gerejandu. Bage pe ertoto kami kerna perdalanen gerejandu si enggo ibentasi kami. Pasu-pasundu i bas kai si enggo ibahan kami, bage pe i bas kegiatan-kegiatan kami i bas sada minggu si reh enda. Kamlah tetap berkarya i bas kegeluhen kami, Tuhan, gelah kami ngasup muat bagin i bas kegiatan persekutuan kami si jadi bagin kami, baik PJJ, baik PA Mamre, PA Moria, kegiatan runggun bage pe i bas kegiatan Saitun ras KKR kami ras Permata kami. Pasu-pasundu kami kerina, gelah kami banci muat bagin si jadi bagin kami sekalak-sekalak. Ngataken bujur kami kerna kengasupen ras pasu-pasundu si berekenndu man kerina senina turang kami si enggo muat bagin man Tuhan saja si jadi persembahenna, baik persembahen kerna pengataken bujur, janji iman, bage pe Tuhan bagin sepersepuluhen. Pasu-pasundu kerina kekelengen-kekelengen kami enda. Kamlah tetap berkarya i bas kegeluhenna, gelah i bas kai si ibahanna enda hanya guna kemuliaan Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kegiatan kami wari enda, si kentisik nari ilakoken kami kerna kerja rani kami, muat bagin i bas mpersembahken kai si enggo iberekenndu man kami. Pasu-pasundu Tuhan si ibahan kami enda, gelah arah enda pe hanya gelar Tuhan ermulia. Ertoto ka pe kami kerna kekelengen kami anak kami, e me kap si tergelar Jeanina Beru Pinem. I ja i bas piga-piga wari si lewat ijinkenndu ia irawat i rumah sakit kerna sakitna, genduari enggo banci ia mulih. Bujur Tuhan, Kamlah si masu-masu anak kami enda. Tambah-tambahindu kesehatenna. Kamlah si mereken kesehaten si sempurna man bana, gelah ia pe lampas pulih ras banci ka beraktivitas, baik sekolah, bage pe bas kegiatan-kegiatenna si biasa ilakokenna. Gelah enda pe jadi sada kemalemen ate man bana, man kami bage pe keluarga, terkhusus orang tua kekelengen kami enda. Endesken kami kerna pemulihen kesehatan anak kami enda pe ku tan Tuhan saja. Bage pe ertoto kami man bandu Tuhan kerna kekelengen kami si enggo itambahkenndu 1 tahun kegeluhenna i bas sada minggu enda. E me kap kekelengen kami Indra Bakti Sembiring Meliala ntah pe Bapa Kembar Sembiring, bage pe Nurliana Beru Sembiring Meliala ntah pe Nande Pagit, kekelengen kami Bayu Sinulingga, kekelengen kami Riah Gantina Beru Surbakti ntah pe Nande Joshua Meliala, bage pe anak kami Fania Pindonta Beru Keliat. Pasu-pasundu kekelengen kami enda Tuhan. Ia, adi ia sekalak Mamre, ajarindu ia gelah ia ngasup makeken kegeluhenna maba tengah-tengah keluargana guna ersembah man Tuhan. Adi ia sekalak Moria pe ajarindu ia, gelah kegeluhenna ngasup ipakena hanya guna mpersembahken man Tuhan, ras kepentarenndu saja ipakena. Adi ia selaku anak kami Permata, pasu-pasundu i bas masa mudana gundari, gelah ia pe tetap ngasup jadi anak terang i ja pa pe ia beraktivitas, makeken kegeluhenna. Masa depanna pe endesken kami man bandu. Bage pe kerna kekelengen kami si enggo tambahkenndu kerna usia ulang tahun perjabunna, keluarga Bapa Piling Sembiring. Pasu-pasundu kekelengen kami enda, Tuhan, ertambah usia perjabun, ertambah keharmonisen tengah keluarga, kepentaren Tuhan si ipake tengah keluarga, guna banci ncidahken kemuliaan Tuhan. Maka endesken kami pe kekelengen kami enda ku tan Tuhan. Ertoto pe kami paksa enda, Tuhan, khusus kerna bangsa ras negara kami. Kamlah tetap berkarya tengah-tengah bangsa enda. I bas kondisi si genduari pe, Tuhan, pandemi COVID-19 si lenga ngadi. Ras enda pe sangat mempengaruhi kondisi kegeluhen kami, perpulungenndu, rakyat Indonesia. Pasu-pasundu kami kerina, gelah kami tetap ngasup make hikmat Tuhan i bas kondisi kami, gelah kami tetap ngasup ertanggung jawab i bas bagin kami sekalak-sekalak. Bage pe pemerintahan kami berekenndu kepentarenndu saja, gelah ia pe banci mereken kebijakan-kebijakan si mehuli guna maba kedamen i tengah-tengah bangsa enda. Tuhan, kami pe kerina si enggo muat bagin wari enda pasu-pasundu, gelah i bas kai si ibahan kami enda pe hanya guna kemulian gelar Tuhan. Kerina perpulungenndu, i bas paksa genduari pe si sangana sakit pinakit, Tuhanlah si memulihkenca, Tuhanlah mereken kesembuhan si sempurna. Adi sangana kote kinitekenna, ajari kami, guna kami pe banci muat bagin, guna mereken gegeh kiniteken man bana. Terpuji gelarNdu Tuhan, enda pertoton kami, enda pengataken bujur kami. I bas kerina sesapken dosa-dosa kami, gelah kami tak metunggung igelari anak-anak Tuhan, metunggung kami nembah man bandu. Sab pertoton kami enda endesken kami ku bas sada gelar, Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, paksana gundari si pepulung e me kap persembahen kerja raninta, maka mari dage si persembahken ulih peranin si mehuli man Dibata, alu kita ngendeken Kitab Ende-enden 439. Enda pe kari itaruhken kerna kekelengen-kekelengenta guna sebagai perwakilen i tengah-tengah runggunta. Mari ertoto kita kerna kerja raninta si enggo itaruhken ku rumah Tuhan. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, iidahndu kai si enggo ibahan kami i bas paksa enda. Ulih peranin kami enggo iendesken kami man bandu arah gerejandu enda. Tuhan, alokenlah persembahen ulih peranin kami enda. Arah keberadaan kami masing-masing, Tuhanlah si masu-masu. Sebab tek kami, Tuhan, i bas kai si enggo endesken kami, enda mbelin kal pasu-pasu si iberekenndu ku tengah-tengah kegeluhen kami, terkhusus tengah-tengah gerejandu, terkhusus pe i bas GBKP enda. Ajari kami kerina, i bas kami enggo muat bagin guna saling mendukung, saling menopang, guna pelayanen gereja Tuhan i GBKP enda, maka enda tuhu-tuhu hanya guna kemuliaan gelarndu saja. Bage pe panitia si enggo erlatih-latih nikapken kerna acara enda pe pasu-pasundu, gelah arah enda pe tetap terpuji gelar Tuhan. Enda me kami kerina anak-anakndu, Tuhan. Enda pertoton kami, enda pengataken bujur kami. Endesken kami ku bas sada gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kegeluhen kami. Amin. Perpulungen ndai kami radu ras kita tedis. Maria pe denga si dungi kerna kebaktinta enda, mari seh kita ku perpadanen man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta, kai nge si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahNdu, alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola arut atendu kerna wari si pepagi, kai nge si jadi tekadta?" Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabungku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jawabta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras teman. Sipegegehi perpadanenta man Dibata, mari radu ras sipuji Ia arah Kitab Ende-enden 425. Mari ertoto kita bagi pertoton si iajari Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia. Janah jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu kam janah ibereken kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu, batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. kebaktinta enggo erdalan seh mehulina, e makana mari situtup alu sat teneng, sat teneng sibenaken. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, kami Runggun GBKP Cibubur mengucapkan selamat wari Minggu.